go pagwawala tango di pala di mga activities sa mga nawala ang nanikela mga umaande mapulang na sa mapulo. Baby. Bonge ngokutana kwakho ngibingelele bomake ngibingelele kubaba negama lenkosi amen. Lesikhathi lenikwe sisona ngibesikhathi sokuthi ngiphendule noma ngisho emabi kule langa lanamuhla le-celebrate-wako kuthiwa ilanga lokutalwa kwami li-celebrate-wa libanda. Haleluya. Ngithanda kumbonga-ke uNkulunkulu ngicale-ke ukuthi ngimbonge ngalelanga lanamuhla leli banda lona likhethe lona ukuthi litawuli-celebrate ngokuba ngitele bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngithethe phansi la umuntu matalwa utalwa mdala. Ngalelanga leli empilweni yami nje ngikhumbule mdala lomtele noma ngasekho nje kepha kufika lokho empilweni yami ukuthi lelanga ngabe alikho ngabakekho yena. So nginaloko ukuthi ngiyalidedicate lelanga leli kuye mntali wami noma sandulile ukuthi wenda kahle ukuthi angangilahlanga etoilet. Phela ke ngimlomdala kubantwana bakhe bekuyirisi ukuthi akhamla sakhulelwe ekhaya kubo sebayamangala ukuthi kuthola kuphi lokho ngoba angizange ngatalwa phansi komshado mina ngatalwa njengalabanye abantwana labatalwa ngaphandle komshado. So it's risky ke uqhamuke usokhulelwe ekhaya bakuthethise uyocabanga kunatha ko-Coca-Cola nakumagazini ukuthi ukhiphe lento. Ngidedicate lelanga leli kuye. Haleluya. Ngimkhumbule noma salele. Haleluya. Mntana wami ngangakholwa ke bazalwane ngisamkhumbula nje njoba abaningi bayathi ukuthi originally mina ngikhulele kagogo sela kade kusetshenziswa into yokunyanga nobungoma. So sikhule lapho kule environment silethwe nguNkulunkulu bazalwane. And it was not a mistake ngoba la bangakhulelanga ebunyangeni abasingcono kunami. uNkulunkulu wena mina ngaba ngcono ngakhulela kule environment leyo. Ngafunda into lethileni. Umntali wami ke asinakekela kufika la bengavisisi ke make ukuthi indzaba yaJesu. Kwafika isikhathi ke asukile le emva ukuthi gogo sashonile. Impilo iqhubekele phambili. From ekukhuleni kwethu bazalo nje bangidaliwe akuzame kube kumnanzi. Siphile ngaphansi kwesimo lesimatima. Bayakhumbula nje nakabakhule kadzinyana ngale muva ukuthi uma sikhula le muva le bekudlala irole lenkulu idlalwa mfuso. Uma kuthiwa ekhaya kunemshibo mfuso kufanele uhlala ukhona. Umuyo imeasure yemshibo. Haleluya. Sikhule kuleso simo bazalwane kepha uNkulunkulu wanginakekela khona kwesimo leso. Sakhula kumatima. I remember one day ekhuleni kwethu kungana mshibo endlini. Makumekade lokathi ateke malume wa decide ukuthi akhe emaphopho lahlata awabade bawagabelela bawapheka bawufaka emantongomane. Sadla impilo yaqhubeka. I never live a normal life. Hallelujah. Amen. Bakhona labantu bayahlupheka basho ukudlala. Kepha ngibonga uNkulunkulu in that environment. Kuningi bazalwane lokwentekile khona lemuva le. Kuloku minye iminyaka kulapha bathi secondary primary.
So ngingakakholwa bazalwane ngisesekhona ekhaya ngila uNkulunkulu ngaqala ukuhlangana khona naye ngathi ngilele ebusuku le mfuthe odla